Oke, Assalamualaikum. Dalam latihan ini saya akan membincangkan tentang koordinat sistem koordinat dalam AutoCAD, iaitu absolute, relative dan polar. Melalui latihan kita, latihan 3A, 3B dan 3C adalah mengenai absolute, relative dan polar yang seperti yang kita hendaki. Oke, jadi absolute koordinat ditulis ataupun diberi pada arahan ini nanti. AutoCAD kita menggunakan seperti koordinat yang dalam kita punya peta graf di sekolah rendah, maksudnya kita buat di sekolah rendah dan sekolah menengah. Relatif akan bermula dari satu koordinat mutlak ataupun absolute dan bermula dengan alias dan jarak. Jadi kat sini pola pun lebih kurang dalam keadaan ini. Jadi kita boleh formula ataupun kita boleh melukis objek yang ini menggunakan absolute dahulu. Jadi kita buat sekiranya kita tengok dahulu ataupun kita rancang dahulu apa yang kita hendak. Jadi kalau kita gunakan absolute, kita kena pasti dahulu yang ini. Titik-titik ini di atas kertas yang diberi. Okey, jadi kita kena pasti A itu berapa, B itu apa koordinat dia, C apa, D, E. Contohnya di sini A adalah 10 10. Okey, B adalah 90 10. Jadi sebelum kita melukis, kita perlu dahulu set seperti mana kita punya kertas graf dahulu. Kita buat limit dahulu. Okey, you kena buat limit. Okey, contohnya limit 00. Di sini kita perlu lebih kurang dalam. Jadi 00. Kemudian kita gunakan 100, 100. Okey, 100, 100. Okey, kita zoom all. Itu zoom all. Jadi kita kemudian zoom all. Okey, kemudian kita zoom point 9x. Okey, jadi kita akan dapat kecil sikit. Kemudian kita boleh on kan kita punya apa ni, sini kita punya grid. Okey, kemudian kita boleh ulang seperti mana kita punya setting yang lepas di sini. Okey, jadi kita akan dapat di sinilah contohnya kat sini. Okey, jadi sekarang ni apa yang kita nak lukis ialah kita nak lukis menggunakan absolute. Jadi kita boleh gunakan line. Okey, jadi dia tanya specify first point. First point adalah 10 10. Okey, jadi 10, 10. Okey, jadi sekarang ini dia akan berada di sini. Dia ada di sini. Kemudian ke sana B, kita dah kenal pasti tadi adalah 90, 10. Okey, kita teruskan. Kemudian atas C adalah 90, 30. Okey, ni atas. Kemudian D adalah 60, 30. 60, 30. Jadi ditulis dalam kedudukan X dan Y. 60, 30. E adalah 60, 50. 60X, 50Y. Kemudian F adalah 70, 50. 70, 50. Kemudian G adalah 70, 70. 70, 70. Jadi H adalah 90, 70. Dan I adalah 90, 90. Kemudian J adalah 10, 90. Kemudian jenis K adalah 10, 70. Kemudian L adalah 30, 70. X, koordinat X 30, Y 70. Kemudian kita punya M adalah 30, 50. Kemudian kita punya N adalah 40, 50. Kemudian O adalah 40, 30. Kita punya P adalah 10, 30. Jadi kita boleh bawa balik kepada A adalah 10, 10 ataupun kita boleh gunakan close. Pasal kita punya loops ataupun kita punya pergerakan tidak terhalang oleh command-command yang lain, kita boleh close. Tetapi jika telah terhalang oleh command yang lain ataupun kita buat command yang lain, tidak boleh lagi close. Kita boleh letakkan 10, 10 ataupun close. Jadi saya gunakan 10, 10. Jadi kita dapat objek, kemudian kita enter.
Jadi kita dapat objek seperti yang kita kehendaki. Itu adalah menggunakan absolute coordinate. Jadi dalam relative coordinate, kita tengok di sini apa contohnya. Kita bermula 10 10. Jadi untuk ke B yang di sini jaraknya yang berubah adalah pada paksi X. Jadi kita bagi alias 80. Jaraknya adalah 80. Yang tidak bergerak ataupun tidak berubah adalah Y. 10 tidak 10 kita bagi nilai kosong. Jadi maksudnya sekarang kita cuba pula gunakan kita erase yang dahulu. Kita cuba gunakan pula relative coordinate. Jadi kita buat line juga. Common pembinaan sama. Jadi kita gunakan 10. 10. Kemudian kita tengok kat sini. Yang kita berubah adalah kita mulakan dengan alias dahulu. Yang berubah adalah paksi X. Paksi X. Dia berubah, dia pergi adalah jaraknya adalah 80. Kemudian kita koma yang tidak bergerak ataupun tetap. Y-nya adalah yang tidak bergerak adalah Y pada 10. Jadi kita letakkan kosong. Jadi dekat sini kosong. Tidak berubah. Yang kita nak pergi ke C, yang berubah adalah pada paksi Y. Jadi sebanyak 20 jarak. Jadi kita alias X-nya kita letak kosong, Y-nya kita letak 20. Jadi kita akan dapat pada C. Kemudian kita nak bergerak ke D. D jaraknya adalah 10, 20, 30. Jadi ke kiri. Jadi kita ke kanan tadi positif tidak ada tanda. Jadi ke kiri kita kena letak alias dulu yang berubah adalah paksi X dan dengan nilai 30. Tetapi kita kena letak negatif 30 sebab negatif itu menunjukkan arah supaya dia bergerak ke bahagian kiri. Kalau kanan tadi kalau kita bagi 30 dia bergerak ke kanan. Jadi negatif arah ke kiri. Yang Y yang tidak berubah adalah Y. Jadi kosong. Jadi dia akan berada di bahagian D. Sekiranya kita nak pergi pada E. Jadi kita akan pada bahagian E kita akan yang tidak bergerak adalah kita gunakan alias dulu. Jadi yang tidak bergerak adalah titik ini pada paksi X. Jadi kosong. Yang berubah adalah Y pada jarak 20. Jadi kita letak dia positif atas. Jadi ke atas adalah positif, ke kanan adalah positif, ke kiri adalah negatif, ke bawah adalah negatif. Jadi kat situ 20. Jadi kita dapat objek itu di E. Jadi di sini kanan, jadi kita positif nilai yang tidak. Jadi alias dahulu. Yang bergerak adalah atau yang berubah adalah paksi X. E ke F tu adalah 10. Jadi paksi F adalah 10. Y-nya adalah kosong. Jadi kita nak bergerak ke G, maksudnya yang still berada di sini adalah paksi X. Jadi kita alias dahulu, X adalah kosong, Y adalah jaraknya adalah 20. Jadi kita dapat objek di sini. Jadi ke sana adalah kita gunakan alias dahulu. Jadi yang X adalah 20. Yang bergerak adalah, yang berubah adalah 20. Yang Y adalah kosong. Di sini adalah alias dahulu. Yang tetap adalah X. Yang bergerak adalah atau berubah adalah paksi Y 20. Ke atas positif. Jadi ke sini adalah kita nak gerak ke J. Jaraknya adalah 80 tetapi ke kiri. Jadi kita letak alias negatif 80. Kemudian yang Y adalah kosong. Jadi ke bawah kita nak ke K. Jadi yang di sini ke bawah adalah negatif. Jadi kita alias dahulu. Yang X tetap yang sama kosong. Y adalah negatif 20. Jadi kita pergi kat sini. Dapat ke K. Kalau kita nak pergi ke L kanan positif. Jadi jaraknya adalah 20 adalah alias. Yang 20 pada paksi X. Jadi maksudnya 20 jarak. Kemudian pada paksi Y adalah tetap kosong. Jadi yang kat bawah kita nak pergi ke M. M ke bawah adalah negatif. Jadi alias dahulu. Yang X sama kosong. Jadi kita negatif 20. Jadi kita berada di sini. Jadi ke N adalah positif adalah dia ada ke kanan adalah positif. Jadi yang bergerak ataupun yang pada paksi kita nak gerak pada paksi X. Jadi yang ini adalah 10, yang tak bergerak adalah kosong Y. Yang ke bawah adalah negatif. Jadi kita nak pergi ke O. Jadi alias dahulu. Yang X adalah tetap
kosong, Y adalah negatif 20. Alias, kemudian X adalah kosong, Y adalah negatif 20. Okay, kemudian P adalah alias dahulu, yang berubah adalah ke kiri adalah negatif 30X. Kemudian dia punya koma adalah Y adalah kosong. Jadi kita boleh close. Okay, kita dapat menggunakan relatif. Dengan kaedah yang sama, kita boleh gunakan pola. Pola bermula dengan alias, jarak. Tanda ini adalah tanda kurang ni. Tanda kurang itu adalah sudut. Alias, sudut, jarak, sudut berapa? Sudut ni kosong ke kanan, kosong ke atas 90. Okay, ke kiri 180. Ke bawah 270. Jadi kita iris dahulu. Iris. Jadi kita bina tadi. Okay, line. Kita bina pada 10. 10. Okay. Jadi kita nak gerak di sini 80. Jadi kita bagi alias. Jaraknya adalah 80. Sudutnya adalah kosong. Kita nak gerak daripada sini ke sini. Tengok sini. Dari sini ke sini. Kosong. Jadi sudut kosong, enter. Dia akan berada di sini. Daripada B ke C kita nak gerak 20. Jadi kita gunakan alias 20 sudut. Sudut di sini apa? 90. Okey, 90 ke atas. Okey, kalau kita nak gerak ke kiri, kita nak gerak 30. Kita bagi alias 30 sudut. Tengok sudut di sini adalah, kita nak gerak ke sini adalah 180. Okey, kita nak gerak ke atas sejauh 20, alias 20 sudut 90. Kemudian alias 10 sudut kosong. Kemudian alias 20 sudut 90. Kemudian alias 20 sudut kosong. Okay. Kemudian alias 20 sudut 90. Kemudian alias 80 sudut 180. Okay. Kemudian alias 20 sudut 270 ke bawah. Ke bawah kat sini nampak ke bawah. 20 270. Kemudian kita nak alias 20 sudut kosong. Kita nak arah ke sana ke bawah 270. Okay, alias 20 sudut 270. Okay, kemudian ke kanan. Okay, alias 10 sudut kosong. Kemudian alias 20 sudut 270. Enter. Okay, kemudian alias 30 sudut 180. Jadi kita boleh bagi A kosong 10 10 ataupun C close. Okay, enter. Jadi itu kita akan dapat ketiga-tiga ni. Jadi nampak dia, kita dapat perbezaan di antara setiap yang ini. Jadi dalam projek AutoCAD, saya tegaskan lagi sekali, Absolute akan menggunakan titik tepat. Kita kenal pasti titik dahulu. Kita dulu setiap titik tu. Jadi 10 10 10 10 80 90 80. Kemudian 90 30 kita kenal pasti dahulu, tulis dahulu, lepas tu baru kita laksanakan di atas AutoCAD. Absolute coordinate pun macam itu, kita bagi yang ini berapa? Alias jarak yang tidak berubah, yang jarak yang berubah. Mana yang berubah? Yang di sini, okey. Kemudian pola. Pola dia akan bermula dan refer kepada kita punya sistem sudut ini. Jadi itu saja.